Game 5 guys, game 5. Austin Reeves is back. Pero ano siya, hindi siya starter ha. Tama lang yun, tama lang yun. 6 man na lang muna siya ngayon, okay? Dating gawin, race to 10, tsaka match winner. LeBron, tapusin nyo na yan. Naghihintay na yung OKC. Naghihintay na si SGA. LeBron versus Amin na naman. Nangin na, umpisa pa lang ha. Smart for 3. Bang! 3-0! Pero kinakabahan ako rito ha. Kasi itong mga nakaraan, kung sino unang nakashoot, hindi na nanalo sa race to 10 eh. Uy, ang gandang depensa ni LeBron oh. Ang gandang depensa oh. Uy, backcourt oh. Tumapak na. Jabari. Ay, basket ulit. Screen Ayton. Okay, roll. Alley-oop, ready? Ano bang layup yun, Ayton? Wala ka bang kaliwa? Naku, libre. Shooter pa naman yan. Rebound. Nice. Tira Ayton. Nice one. Ano ba yun, Rui? Tinapik mo pa, nasa yun na. Gago ang puta. Nagawa mo, Rui. Animal ka. Harrison versus Smart. Good day. Yun lang, ang laki. Eagles, ang laki. Depensa. Ano yun, nakatake sila sa loob ah. Layo naman yan, par. Rebound. Ang layo naman nun, Shepard. Sa logo na yun ah. Uy, basket na tayo. Hindi na tayo nakashoot ulit. Foul, counted. Panlamang. Smart, panlamang. Ano rin pangalawang Smart. Panglamang yan, pare. Bang! 5 points. Uy, kanya lahat ng 5 points. Ambag naman na kayo. LeBron, Smart pa lang may puntos dyan, no? Good day. Help. Ayton, help. Patay. Lakas, rebound. Nice. Push. Bigay. LeBron. Trui. Favorite. Hawak. LeBron for 3. Nice one. Tulak, kita. Alat ng Lakers Daming tira, walang umulog. Hindi maganda to guys, hindi magandang ano to sinyalis to Mismatch, Ayton, lapit ka na. Ako, mismatch. Ayton, help mo Ayton. Tanginang yan. Ayton, huwag ka pa switch basta-basta. Ikaw na nga Smart, ikaw palang nakakashoot Naku, turnover. Dalawa kaagad turnover nila. Uli. Nice one. Push. Ayun na, LeBron. Yari ka. Nice one. Nice! 7-6! 6-7! Professor! Rebound. Ooh! Apal ka, boy! 6-7. Tangina, low scoring, guys. Low scoring yung laro, Pinagaw ni Sengun. Okay, guys. Isang tres na lang to. Look, i-ready mo na yung golden hands mo, look. Di pa rin pinapasok si Austin, Pasok mo na kaya si Austin, JJ. Sakto kailangan ng tres, LeBron. Yari na. Smart. 4-3. Coming! Bang! Yung match winner na lang, guys. LeBron, tapusin nyo na yan. Lakers in 5 na yan. Tapusin nyo na yan. Jabari. Bumawi.